Внимание, марш! Игорь Ананьев 20 кило грузэн 17 минут куспын южтӥськыса ортчиз лабиринтэз. Со тём пеймытын шедьтыны кулэ вал тылпу ӵынын адямиез но поттыны сое. Татын самый секытэз то, что видимость ӧвӧл, вообще ноль. Маскамы милям луоз лякылэмын, то есть на ощупь мынӥськом ми. В реальности пожарын со совсем мукет. Татын уже всё равно цель мукет пуктӥськод. Тодӥськод, что соревнование, всё равно кытын ке но чуть-чуть расслабиськод, пожарын секытгес. Отын малпаськод мукет сямен, куке ещё тодӥськод, что вань пострадавший, куке тыныд верало, тынад пыремед уг лу сразу. Ещё если уд тодӥськы на, отын кӧня адями и кытчы со пегӟемын. Вот самый со секыт. Вакчи дыр куспын тылпу ӵын пӧлысь адямиез шедьтыны улос ӵошатсконлэн одӥгез люкетэз луэ. Быгатонлыкъёсты возьматоно на спортын но тодон-валанъёсын, теория люкетын. Газодымозащитникъёс кулэ пожарной охранаын нырысь ик адямиосты оскалтыны, но утьыны, куке соос сюризы тылпу пушкын ӵын пӧлын кыльыса. Ортчем ӵошатсконъёсын кужымзэс эскеризы 32 спасательёс. Вормись огъя Россия вожвылъяськонэ пыриськоз. Лиана Слесарева, Елена Обуховская, Илья Дерендяев, «Иворъёс».